Oh, que ne suis-je un de ces hommes qui, géants d'un siècle effacé, jusque dans le siècle où nous sommes, règnent du fond de leur passé. Que ne suis-je, prince ou poète, de ces mortels à haute tête, d'un monde à la fois base et fête, que leur temps ne peut contenir, qui, dans le calme ou dans l'orage, qu'on les adore ou les outrage, devançant le pas de leur âge, marche un pied dans l'avenir. Que ne suis-je une de ces flammes, un de ces pôles glorieux, vers qui penchent toutes les âmes, sur qui se fixent tous les yeux, de ces hommes dont les statues, du flot des temps toujours battus, d'un tel signe sont revêtus que, si le hasard les abat, s'il les détrône de leur sphère, du bronze auguste on ne peut faire que des cloches pour la prière, ou des canons pour le combat. Que n'ai-je, un de ces fronts sublimes, David, mon corps, fait pour souffrir, du moins sous tes mains magnanimes, renaîtrait pour ne plus mourir. Du haut du temple ou du théâtre, colosse de bronze ou d'albâtre, salué d'un peuple idolâtre, je surgirai sur la cité comme un géant en sentinelle, couvrant la ville de mon aile, dans quelque attitude éternelle de génie et de majesté. Car c'est toi, lorsqu'un héros tombe, qui le relève souverain. Toi qui le scelles sur sa tombe, qu'il foule avec des pieds d'airain. Rival de Rome et de Ferrare, tu pétris pour le mortel rare, ou le marbre froid de Carrare, ou le métal qui fume et bout. Le grand homme au tombeau s'apaise, quand ta main, à qui rien ne pèse, hors du bloc ou de la fournaise, le jette vivant et debout. Sans toi, peut-être, sa mémoire pâlirait d'un oubli fatal. Mais c'est toi qui sculptes sa gloire, visible sur un piédestal. Ce fanal, perdu pour le monde, feu rampant dans la nuit profonde, s'éteindrait, sans montrer sur l'onde ni les écueils, ni le chemin. C'est ton souffle qui le ranime. C'est toi qui, sur le sombre abîme, dresse le colosse sublime qui prend le phare dans sa main. Lorsqu'à tes yeux, une pensée sous les traits d'un grand homme à lui, tu la fais marbre, elle est fixée, et les peuples disent, c'est lui. Mais avant d'être pour la foule, longtemps dans ta tête elle roule, comme une flamboyante houle au fond du volcan souterrain. Loin du grand jour qui la réclame, tu la fais bouillir dans ton âme. Ainsi de ces langues de flamme, le feu saisit l'urne d'airain. Va, que nos villes soient remplies de tes colosses radieux, qu'à jamais tu te multiplies dans un peuple de demi-dieux. Fais de nos cités des Corinthes. Oh, t'as pensé à des étreintes dont les reins gardent les empreintes, dont le granit s'enorgueillit. Honneur au sol que ton pied foule. Un métal dans tes veines coule. Ta tête ardente est un grand moule d'où l'idée en bronze jaillit. Bonaparte eût voulu renaître de marbre et géant sous ta main. Cromwell, son aïeul et son maître, tu livrais son front surhumain. Ton bras eût sculpté pour l'Espagne Charles Quint, pour nous Charlemagne, un pied sur l'hydre d'Allemagne, l'autre sur Rome aux 7 coteaux, au sépulcre, prêt à descendre. César t'eût confié sa cendre, et c'est toi qu'eût pris Alexandre pour lui tailler le mont Athos.